A lo largo de la historia, han sido muchos los aficionados a los fenómenos paranormales, cientos de personas que se han aventurado a obtener una explicación definitiva del por qué esos eventos se producen. Sin embargo, a medida que avanzan, las respuestas no aparecen y lo que se generan son aún más preguntas. Preguntas que se multiplican con cada caso que sale a la luz, casos como los que en esta investigación tendrás el privilegio de ver. Intimidantes registros que producen incertidumbre, temor y que de seguro te dejarán sin aliento. Así que prepárate porque soy Breakman y es hora de tomarse un break. Hoy presentamos 4 videos de terror que te dejarán sin habla. Gran parte de los videos que estás por ver fueron enviados por mi audiencia. Si conoces o posees material paranormal que te gustaría que viera, no dudes en enviarlos al correo que ahora ves en pantalla, o como mensaje directo a mi Facebook oficial. Sin más, comencemos. Número 4. Debido a las películas de terror, estamos acostumbrados a que si algo espeluznante pasa, esto debe ocurrir siempre en plena oscuridad. Sin embargo, esto no es más que un cliché, ya que en mi canal has sido testigo en más de una oportunidad que estas cosas pueden ocurrir en cualquier momento, sin respetar absolutamente nada, y lo que conocerás aquí sigue exactamente esa línea. Una eventualidad que ocurrió en plena luz del día, a vista y paciencia de decenas de personas. Observa. Qué rara la vaina, ¿no? ¿Verdad que se ve raro la vaina? ¿Ya qué? Mira esta vaina, ¿ves? Y después se regresa, una vaina, como una sombra ahí como corriendo como un niñito, una, pero se ve borroso. A simple vista es muy difícil notar qué es lo que hay que mirar. Pero fíjate justo en este punto. Sin la intención de captar nada paranormal, esta cámara graba una extraña forma que de la nada aparece y cruza la calle. El lugar estaba transitado. Pasaban tanto peatones como vehículos quienes no se percataron en ningún momento de la presencia de este extraño ser. Este video fue grabado por una cuenta privada de Instagram. Era una historia para sus amigos cercanos. Nunca intentó que esto se hiciera viral. Se descarta enseguida un montaje por computador. Podrá ser un niño. Lo extraño es cómo pareciera carecer tanto de manos como de piernas. ¿Qué fue lo que se captó aquí? Número 3. Lo que estás a punto de atestiguar es algo sumamente extraño, algo nunca antes visto en mi canal. Un caso tan particular que estoy ansioso porque lo conozcas. Verás, la familia del hombre que ahora ves en pantalla nos cuenta que él sufre de parálisis del sueño. Una anomalía que más de alguno ha experimentado en su vida. Ya sabes, este fenómeno donde crees despertar pero tu cuerpo yace allí inmóvil. Esta situación por lo general viene acompañado de alucinaciones. Sin embargo, este hombre asegura que lo que le ocurre va mucho más allá de eso. Él ha hablado cientos de veces con su familia y ha asegurado ver demonios que lo visitan durante cada uno de esos episodios. Y a pesar que su familia le explica que es normal que producto de la parálisis del sueño, él tenga estas visiones, él insiste que son reales. Y que han amenazado que comenzaran a seguir a otros miembros de la familia. Él pareciera ser un adulto mayor, por lo que es fácil concluir que quizás son delirios de alguien de su edad. Es por esto que su propia hija, angustiada por la situación, decidió una noche grabarlo mientras dormía, para así demostrarle con pruebas fehacientes que no existen los demonios que él cree ver. No obstante, y más allá de eso, a la mañana siguiente y mientras veía la grabación,
Toda la familia quedaría impactada al observar lo que ahora estás por ver. Aparte del comportamiento del hombre, ¿notaste algo más? ¿Puedes decirme qué es esto? Si bien lo primero que salta a la vista es el raro comportamiento que su padre tiene mientras duerme, su nieto notó una extraña sombra que aparece a un costado de su almohada. Una sombra que se mueve y que nadie ha podido explicar. No obstante, lo más impactante es cuando te fijas en la sombra que proyecta su rostro. Notas que el ojo de la sombra pareciera tener un sutil brillo. ¿Cómo puede esto pasar? ¿Podrán los demonios de este hombre ser completamente reales? Número 2. El siguiente registro nos demuestra que en cualquier momento te puedes encontrar con situaciones inexplicables. Ya sabes, si sigues mis videos tendrás claro que estas cosas le pueden ocurrir a cualquiera. Un ejemplo claro de lo que te hablo viene demostrado en el registro que un seguidor de Panamá quiso compartir con nosotros. En su correo él aclara que en este lugar, increíbles manifestaciones se han estado produciendo en el último tiempo. Sombras que se mueven en diferentes direcciones y extraños sonidos provenientes de una casa en específico, la que ahora ves en pantalla. El muchacho nos asegura que el inmueble hace muchos años que ya se ha abandonado. Nadie quiere vivir en él, precisamente por los fenómenos que se producen. A pesar de las creencias, nadie había captado nada. Eran simplemente rumores. Hasta ahora. Una víctima y se fue. Una víctima y se fue.
único registro que poseen para demostrar que esta casa está maldita en verdad. Después de todo, ¿cuál podría ser la explicación de esto? Número 1. Y nos despedimos de este video mencionando algo que tú ya conoces. No es la primera vez que lo digo. La materialización de espíritus nunca se produce como lo intentan mostrar en las películas de terror. En aquellas películas siempre se muestra lo paranormal, lo extraño, como seres enormes. Seres definidos que llegan para atacar a los malaventurados. Pues verás, por lo general y para aquellos que han asegurado experimentar eventos así, estos se manifiestan de una forma completamente diferente. Se manifiestan como sutiles sombras sin una forma definida. Y para ejemplificarlo, terminaremos con dos registros que comparten una misma posición. El primero llegó a mi poder gracias a una seguidora de Arkansas, Estados Unidos. Ella me envía el siguiente registro, que fue captado por las cámaras de seguridad de la empresa en donde trabaja su novio. Él le contó que ya existían rumores de que cosas extrañas ocurrían en el lugar, objetos que desaparecían, ruidos que solo los guardias escuchaban, entre otros. Nunca pudieron captar nada hasta el video que estás por ver, registro que ahora tiene intimidados a todos los trabajadores de la empresa. Observa. Después de ver este impactante metraje, nuestra seguidora nos relata que ya nadie se atreve a cruzar por aquella puerta. No tan solo por abrirse sin explicación, sino que principalmente por el desconocimiento que provoca aquello que se observa segundo antes. Una misteriosa forma que hasta ahora nadie sabe qué es. El segundo video de este puesto fue enviado por un suscriptor de Italia, quien nos muestra uno de varios registros que posee. Registros que se producen en la casa de su fallecida abuela. El chico comenta que siempre tuvo un fuerte vínculo con ella, por lo que luego de su muerte y de vivir un tiempo en su casa, ha notado un ambiente muy denso y extraño, razón que lo llevó a colocar cámaras con sensor de movimiento, logrando grabar el video que verás a continuación. Aunque la imagen es oscura, se notó como instantes antes de que nuestro seguidor apareciera, una extraña sombra hace notar su presencia en el lugar. Tanto así que incluso, si te fijas bien, alcanza a mover la cortina del fondo. ¿Tendrá algo que ver esta extraña sombra con su fallecida abuela? Su estrecho vínculo que tuvo con ella en vida facilitará este tipo de manifestaciones. Nos demostrarán estos videos que efectivamente convivimos con presencias que están más allá de nuestro entendimiento. ¿O serán simples coincidencias? Dime qué es lo que crees debido a que este video ya ha llegado a su fin. Soy Breakman y este ha sido tu break.